Ya düşünsenize bugün ya, siz normal yolda yürürken ayaklarınızla yürüyorsunuz. Ya bir ayağınız olmasa bitti. İnsanın en işe yaranmaz diye zannettiği parmağı serçe parmaktır. Serçe parmağınız yaralı olduğu zaman bir bakıyorsunuz ki sanki bütün işler onun üzerinde yürüyormuş. Hangi işe eline atsan serçe parmağın ağrır. Hangisine eline atsan serçe parmağın olmadığı için işi yapamıyorsun. Diyorsun Allah Allah, demek ki benim bütün işlerimi bu serçe parmak götürüyormuş. Aslında öyle değil işte. Allah Celle Celaluhu o kadar nimetleri sana yağdırmış ki sen farkında değilsin. Göz, kulak, burun, dil, akıl, el, ayak, sıhhat, afiyet, mal, evlat, hidayet, İslam, ibadet, zevk, muhabbet ve ariflerle müsahabe en büyük nimetlerden birisidir ha. Allah dostlarıyla beraber olmak, ariflerle, Allah'tan korkan insanlarla beraber olmak.